الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Вайна хьатӀаенаш йола ха, вайна гарга енаш йола ха, шахьру Рамадан, мархий бутт ба. Шахьру сиям, шахьрул Къуръан аьнна цӀи йоаккхаш болаш бола бутт ба. Лакха волча Дала вайна ер тӀаенаш йола ха беркате йолва вайна. Лакха волча Дала укх чухь кхаба ма дезза марха кхаба а, укх чухь де ма дезза Ӏибадаташ де а, укх чухь дуӀаш де а, вай кхелла волча АллахӀагара гешт дар дехаш, Даьлагара тоба даь долаш, иштта ер мархий бутт чакхбаккха Дала иман, товфикъ лолда вайна. Ер шахьрул Рамадан, мархий бутт, шахьру сиям, шахьрул Къуръан аьнна цӀи йоаккхаш ба ер. Лакха волча Дала бусалба наха укх чухь марха кхабар фарз даь, тӀадилла болаш бола бутт ба-кх ер вайна тӀабенар. ТӀаккха укх чухь марха кхабар 29 ди, 30 ди хул вай. ТӀаккха вай кхоабаш долаш дола марха, лакха волча Дала вайна цунна духьал кийчбаь болаш бола маьл, вайна Дала цунна духьал кийчъяь йолаш йола йоал мел йоккха я ховш, цунах болаш бола маьл мел ба ховш, вай марха кхаьбача, вайна цунах дукхагӀа маьл хулаш да. Иштта шахьрул Къуръан, Къуръан бутт ба ер, лакха волча Дала Къуръан доссадаь болаш бола бутт ба ер. Укх чухь, укх мархий бетта чухь Лайлатул Къадри яхаш йолаш йола бийса йоагӀа. Из Лайлатул Къадри бийса, цу чухь Дала Къуръан доссадаьд. Дала Къуръан чухь йоах: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Из Лайлатул Къадри бийса 1000 беттал езагӀа я шоана, дикагӀа я шоана, йоах. ТӀаккха цу чухь даь долаш дола Ӏибадат доккха хилар белгалдеш доссадаьд из Къуръан, из аят. Иштта шахьру товба, тоба дара, ше даь долаш дола къинойх гешт дар дехаш, дехке воалаш, хӀара сага хов-кх ше даь долаш дола къинош мел да, малагӀаш да, цу къинойх дехке воалаш, Даьлагара тоба деш, Даьлагара гешт дар дехаш, иштта болаш бола бутт ба вайна тӀабенар. Шахьрул магӀфира аьнна цӀи йоаккх укх беттах. АллахӀагара, АллахӀо гешт деш, Ӏа даь долаш дола къинойх, иштта Ӏа яь йолаш йола Ӏамалаш Дала къоабал еш болаш бола бутт ба вайна гарга бенар. Мархий бутт тӀабеча, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, оалар йоах: «يا أيها الناس», ва нах, аьле, кхайкарал дора йоах Пайхамаро: «قد جاءكم شهر رمضان», мархий бутт тӀабенаб вайна, «شهر مبارك», беркате болаш бола бутт тӀабенаб вайна, аьле, кхайкарал дора йоах Элчано. «افترض الله عليكم صيامه», цу чухь Дала марха кхабар фарз даь болаш бола бутт тӀабенаб вайна. «تفتح فيه أبواب الجنة», ялсмален наӀараш хьаеллаш, «وتغلق فيه أبواب الجحيم», жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш бола бутт ба, аьле, иштта кхайкарал дора йоах Даьла Элчано. «وتغل فيه الشياطين», цу чухь шайтӀаш дӀадехкаш бола бутт ба, аьле, иштта кхайкарал дора йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀадвахе, ер мархий бутт тӀабеча. ТӀаккха ер мархий бутт тӀабарца, ер мархий бутт хьатӀабена, ер мархий бутт тӀабена, вайна Дала даь дикагӀа дика да укх мархий беттага кхедар. Пайхамара асхьаб хиннав Ӏумар бин Хаттаб, радияллахӀу Ӏанху. Ӏумаро ер мархий бутт тӀабеча, Ӏумаро оалаш хинна дешаш да-кх: «مرحبا بمطهر ذنوبنا», тха къинойх цӀендеш болаш бола бутт, марша боагӀалба хьо, аьле, уж дешаш оалар йоах Ӏумар бин Хаттаба, радияллахӀу Ӏанху. ТӀаккха укх хӀамо хьахайт хьо къинойх цӀенвеш, АллахӀо хьо къинойх цӀенвеш, гешт деш хьона боагӀаш ба ер мархий бутт. Укх чухь саго ший тоба кердадаккха деза, ше даь долаш дола къинойх дехкевала веза, иштта цо марха кхаьбача, АллахӀа цун къиношта гешт деш бола бутт ба-кх ер. ТӀаккха тахан вай хьоахадергда укх чухь саго деш долаш дола Ӏибадаташ, цунна духьал болаш бола, Дала цунна духьал кийчбаь болаш бола маьл, цун йоал мел йоккха я, белгалдергда-кх вай. Укх мархий бетта чухь вай кхоабаш долаш дола марха нах фу йоах? Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх чухь марха кхаьба волаш вола саг, من صام رمضان إيمانا واحتسابا, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта марха кхаьба волаш вола саг, иман дилла волаш, АллахӀа шийна кийчбаь болаш бола маьл, АллахӀа шийна кийчъяь йолаш йола йоал мел йоккха я, цу маьлага сатувсаш волаш, марха кхаьба волаш вола саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, Дала цо мел даь долаш дола къинойх гешт ду цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха укх чухь марха кхабар, цун дозал мел доккха да белгалдеш, Пайхамара асхьаб хиннав ТӀалхьат бин Ӏубайдиллахь яхаш, ялсмале гӀоргва аьнна Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхаъ баьккха волаш вола иттанех юкъера ва из, ТӀалхьат бин Ӏубайдиллахь яха. Цун гӀа дайна хиннад гӀанкъ кхийлахь, ши къонах бӀаргавайра йоах цу ТӀалхьат бин Ӏубайдиллахьа. Керда иман дилла хиннаб уж шиъ. ЦаӀ царех чӀоагӀа Ӏибадатагахь къахьегаш, Ӏибадаташ деш, Даьлах кхераш, иштта дукха Ӏибадаташ деш хиннав, хӀаьта цун новкъост цунца иман дилла вола, Дала шийна тӀадилла фарзаш кхоачашдеш хиннав, амма бакъда цхьацца дола моттиг из Далла Ӏаса волаш, иштта хиннав из ши зӀамсаг. ТӀаккха из Ӏибадатагахь сутара волаш вола из зӀамсаг гӀазоте ваха кхалхар нийсделар йоах цун. ТӀаккха цун новкъост шоллагӀа волаш вола, кӀезига ӀасагӀа волаш вола из новкъост, Ӏаламнаха цхьа шу ха яьккхай аьнна доагӀа цу чу. Шу ха яьнначул тӀехьагӀа из метта вижа уллаш, иштта кхалхар хилар йоах цун. Из ши саг, из ши къонах гӀанкъ кхийлахь бӀаргавайра йоах ТӀалхьат бин Ӏубайдиллахь яхаш вола Пайхамара асхьабана. Ялсмален наӀарга латташ бӀаргавайра сона из шиъ. Ялсмалера малайк хьаарадоалаш, хьалхагӀа ялсмале ваха хьакъ долаш бола нах дӀачукхувлача хана, е Ӏаса хиннаш волаш вола саг хьалха ялсмале дӀачувугаш бӀаргадайра шийна, аьлар йоах цу ТӀалхьат бин Ӏубайдиллахь яхаш вола Пайхамара асхьабас. ТӀаккха юха хьаарадаьнна малайк, из шоллагӀа волаш вола, из гӀазоте веннаш волаш вола саг дӀачувигар цо, тӀаккха юха хьаарадаьнна, хьакхаьча яц аьнна, шийга, ший юхаверзавар, аьлар йоах. Цу хӀаман тамаш яь сомаваьнна, из гӀа нахага дийцар йоах цо, ТӀалхьатас. Из гӀа нахага цо дувцаш, нах цу хӀаман цехьцабаьнна болаш, из къамаьл Пайхамарга кхаьчар йоах, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу марха кхаьба хиннад цо, цунна тӀехьа тӀабоагӀаш болаш бола мархий бетта марха кхаьба хиннаб цу тӀехьа веннаш волаш вола саго. Пайхамаро аьлар йоах: «Ай, сенах цехьцадувл шо?» — аьлар йоах. «أليس قد صام بعده رمضانا؟» Ай, из гӀазоте кхалхачул тӀехьа е шоллагӀа волаш вола новкъост, цунна тӀехьа боагӀаш болаш бола мархий бутт кхаьбанзарий цо, аьлар йоах. «بلى», — аьлар йоах асхьабаша, — кхаьбар, аьнна. «وصلى 6000 ركعة», ай, 6000 ракаӀат ламаз данзарий цо, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу мархан а, цу ламазан дозал белгалдоаккхаш Пайхамаро аьлар йоах, дув биа аьлар йоах Пайхамаро: «فما بينهما أبعد مما بين السماء والأرض». Цу шинне юкъе йолаш йола юкъ, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, сигаленеи лаьттанеи йолаш йола юкъал дукха юкъ я цу шинне юкъе, аьлар йоах. Из гӀазоте кхалха волаш вола зӀамсагал тӀехьа боагӀаш болаш бола мархий бутт цо кхабари, 6000 ракаӀат ламаз цо дар бахьан долаш, цу ламазанни цу марханни маьл, цун йоал белгалйоаккхаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта даржашкахьа лакха ва, аьлар йоах, цхьа мархий бутт кхаьба волаш вола саг. ТӀаккха вай хӀара волаш вола саг, е мархий бутт тӀабенаш волаш вола саг, е кхаба Дала низ беннаш вола, Дала аьттув беннаш волаш вола сага Дала даьр доккха ниӀмат да, Дала даьр доккха дика да. Дала цу диках ма доахалда вай. Иштта укх мархан дозал дувцача метте Пайхамара хьадис да-кх: «كل عمل ابن آدم», Адама тӀехьено мел яь йолаш йола Ӏамал цун ший я, йоах Дала, «إلا الصوم», марха мел доацар. «فإنه لي», из марха са да, йоах Дала, «وأنا أجزي به», аз цу мархан духьала бекхам аз бергба. ТӀаккха Укх хьадиса шархь деш Ӏаламнаха йоах, Суфьян ибн Ӏуяйна яхаш, табиӀинех воккха Ӏаламсаг волаш саг хиннав, цо дувц укх хьадиса шархь деш: кхоана къематдийнахьа адам Дала вӀашагӀтеха, нийсхо еча дийнахьа, зулам даь волаш вола саг, ший зулам дӀадаь волаш вола сага, ший дикаш дӀа а луш, дӀадала дика ца хинначул тӀехьагӀа ший вонаш цунгара хьаэцаш, иштта цхьаккха хӀама доацаш из висача дийнахьа, йоах укх Суфьян ибн Ӏуяйна яхаш волча Ӏаламсаго, из висача дийнахьа Дала е марха са да яхаш долаш дола марха, Дала цунна духьал боагӀаш бола бекхам цхьа боарам оттабаь бац, кхыдолаш дола Ӏибадаташ саго деш дола цхьа боарам оттабаь да, марха мел доацар. Цу мархан духьал Дала шийна лайнаш волаш вола саг цунна духьал боккха бекхам баь, из цхьаккха хӀама диса воацаш волаш вола саг ялсмале вохийтаргва, йоах. Иззал маьл ба вай кхоабаш долаш дола мархан, е маьл АллахӀа шийна лургбола сатесса волаш, иштта кхаба дезаш да вайна вай кхоабаш долаш дола марха. Иштта е мархий бутт шахьрул Къуръан аьнна цӀи йоаккхаш ба-кх ер. ТӀаккха укх мархий бетта чухь адамо, бусалба наха Къуръан дукха дешар, Къуръанагахь сутарло е езаш бола бутт ба ер, хӀана аьлча укх чухь десса да Къуръан. ТӀаккха салафех болаш бола Ӏаламнах, хьалха дӀабаха болаш бола боккхий имамаш, е мархий бутт тӀабеча, Къуръан дешар дукха дора цар, йоах. Цар оалар, йоах, укх е марха, оаха кхоабаш долаш дола марха, Къуръан дукха дешарца лораду оаха тхоай. Къуръан дешаш вагӀаш волаш вола саг кхыдола хӀамаца мукъа хилац, кхыдола хӀамангахьа гӀийбат дарах а, е кхыдолаш дола ший бӀарг лорабу цо, ший лерг лораду цо, ший мотт лорабу цо. Иштта Къуръан дукха дешаш тхоай марха лораду оаха, оалар, йоах, цу боккхий имамаша. Имам Малик ва-кх, Даьла раьза хилва цунна, мазхӀаба да волаш вола имам Малик, массанена вайна вовзаш, дурусаш хьехаш хиннад цо, Ӏилма хьехаш, дукха гӀорваьнна ва-кх имам Малик, дукха дурусаш хьийха. Мархий бутт тӀабеча, имам Малика ший мел хьехаш дола дарсаш совцаде, Къуръан дешар, йоах. Къуръан дешар дукха дора. Иштта имам ШафиӀи ва, рахьимахӀуллахӀ, вай мазхӀаба да волаш вола имам ШафиӀи, е мархий бутт тӀабеча, дийнахьа цӀае, бийсан цхьаькхаза шозза дийнахьа Къуръан чакхдоаккхаш, мархий бутт чакхбоаккхар, йоах цо. 60-за Къуръан дешар, йоах, мархий бетта. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, амар даь долаш дола хӀамах хӀама да Къуръан дешар. Пайхамаро аьннад-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам: «اقرؤوا القرآن فإنه يأتي». Къуръан дешалаш, кхоана къематдийнахьа шоана шафаӀат деш доагӀаргда шоана из Къуръан. Къуръан дешар дукха делаш, аьнна. Иштта кхыдола дукха хьадисаш доагӀа цу Къуръанах хоттаденна: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», йоах Элчано. Шух дикагӀвар ва шоана Къуръан Ӏомадаь а, Къуръан дешаш вар а, из дӀахьехаш вар а. ТӀаккха е мархий бутт тӀабарца Къуръан ца деша ховш волаш вола саг, цо кӀезига Ӏомадаь а, цхьа алап Ӏомадаь а, цхьа хьарф Ӏомадаь а, кӀезига Ӏомадаь а Къуръан цо Ӏомадар васкет дар да вай нахага. ХӀана аьлча е Къуръан бутт ба ер, укх чухь Ӏа Къуръан дешар, Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من قرأ حرفا من كتاب الله», Къуръан тӀара цхьа хьарф дийша волаш вола сага, «فله حسنة», цунна Дала дика язду цунна, йоах. Цу хӀара дикан духьала 10 дика яздеш Дала дика язду цунна, йоах. «لا أقول», йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «ألف لام ميم حرفا». Алиф, лам, мим аьнна дӀа сурат дӀадолалуча хана доаккх из алиф, лам, мим, цун маӀан АллахӀа хов. Из алиф, лам, мим яхар цхьа хьарф да яхац шоана аз, йоах Элчано. «ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف». Алифан духьал Дала 10 дика лу хьона, ламан духьал 10 дика лу хьона, миман духьал 10 дика лу хьона яхаш, иштта тӀаккха Къуръан дешаш вола саго цхьа сурат дийшача дуккха хьуруфаш доаккх цу чу, иззал Дала маьл язбу Къуръан дийша волаш вола сага. Ший аьттув болаш волаш вола саг, ший вӀаштӀехьа долаш вола саг, кӀезига Ӏомадаь а укх мархий бетта чухь Къуръан Ӏомадар а, Къуръан дешар а дезагӀа долаш дола Ӏибадатах долга а из, чӀоагӀа васкет да вай нахага из дешаргдолаш. Иштта укх мархий бетта чухь деча деза долаш Ӏибадатех да къиямул-лайл, бийсаш дийнъяр. Бийсанашка Ӏибадаташ дар, таравихь ламазаш дар, Даьлагара гешт дар дехар, тоба дар, дуӀаш дар, ТӀаккха дуӀа саго дича, наькъа водаш цо из дой, вижа уллаш цо дой, Ӏохайна вагӀаш цо дой, мичча беса цо из дуӀа дой, дуӀа дезагӀа долаш дола Ӏибадатех Ӏибадат да. ДуӀа цо дар, ший даьча хӀаман хьарам долаш дола хӀама цо леладаь дале, хьарам хӀама дехке воаллаш тоба дар. ХӀана аьлча Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, тоба деш хиннав. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «والله, йоах, والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في يوم أكثر من 70 مرة». Даьлах дув биа, йоах, хӀара дийнахьа, хӀара долаш дола дийнахьа, 70-за тоба ма ду аз, йоах Элчано. ТӀаккха вайна тӀехьа дукхагӀа хьакъ да из тоба дар а, Даьлагара вайна гешт дар дехар а. Из Ӏибадатех дезагӀа долаш дола Ӏибадат да. Иштта иӀтикаф дар. ТӀехьара 10 дийнахьа Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, يعتكف العشر الأواخر من رمضان, мархий бетта тӀехьарча 10 дийнахьа Элча иӀтикаф деш вар, йоах. Из а дезагӀа долаш дола Ӏибадатех Ӏибадат да. Иштта аьттув болаш вола саг рузкъанца, дегӀа могаш волча, ший могаш волаш вола саг, цо Ӏумрат дар мархий бетта. عمرة في رمضان, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мархий бетта цо даь долаш дола Ӏумрат хьажолга кхоачаш да, аьнна. أو حج معي, соца хьажол даьча миссел маьл хул мархий бетта даь долаш дола Ӏумратах, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта ший аьттув болаш вола саг, низ болаш вола саг, укх мархий бетта чу цо Ӏумрат дой, хьажол даьча миссел цунна Дала маьл язбеш да укх чу даь долаш дола Ӏумрат. Иштта حفظ اللسان, ший мотт лорабар, гӀийбатах, наха юкъе мотт беттарах ший мотт лорабар, ший бӀарг лорабар, хьарам долаш дола хӀама бӀарга ца хьежар, ший лерг лорадар, хьарам долаш дола хӀама ла ца дувгӀар, къаьстта кегийча нахага укх мархий бетта геттара хьарам йолаш йола уж музыкаш, хӀамаш ла а дувгӀаш, иштта моттиг лелайо из мархий бетта ле, вӀалла мархий бутт беце, из хӀамах лоравала веза саг, ший лерг лораде деза цо, ший бӀарг лорабе беза цо хьарам долаш дола хӀамах. ТӀаккха хийла вайна моттигаш го гӀийбаташ деш, мотт дӀа-хьа кхухьаш, цхьаннахьа цӀагӀа дийца долаш дола хӀама, дехьа цӀагӀа вахе, из дувцаш, иштта из гӀийбаташ дӀа-хьа кхухьаш цхьацца нах бӀаргагу вайна. Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, йоах Дала, «اجتنبوا كثيرا من الظن», дуккха шоашта мотташ долаш дола хӀамаш, дӀа деш долаш дола дегабуамаш, шоашта, оаш деш долаш дола дегабуамах гаьна довла шо, йоах Дала ший сийдолча Къуръан чу. «إن بعض الظن إثم», йоах. Шоана цхьадола шоана мотташ долаш дола хӀамаш, вӀалла саго даь доацаш, аьнна доацаш цунах дегабуамаш де долаш дола хӀама шоана къа яздеш да шоана, йоах. «ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا». Наха гӀийбаташ ма делаш, нах ма бувцалаш, йоах Дала. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا». Хьай веннаш волаш вола веший дулх даар дезаргдарий хьона, йоах. «فكرهتموه», из дезаргдацар хьона, йоах Дала. Из мо мара нах ма бувцалахь, наха гӀийбаташ ма делахь. Укх къамаьлах тафсир деш Ӏаламнаха йоах, укх аятах тафсир деш, укх мархий беттагахьа саго ший дегӀ даарах, маларах юхатеха, даар ца дуаш, малар ца молаш, дегӀ юхатеха, ам бакъда ший веннаш волаш вола веший дулх даар укх Къуръано яхаш мо, цунах гӀийбаташ деш, цо кхоабаш долаш дола марха цун къоабал ца хилар белгало я. ТӀаккха саг лорадеш хила веза сагах гӀийбат дар. Е гӀийбаташ дергдоацаш, Къуръанца, е Даьла хьоахаварца, е дуӀашца дуӀаш деш хила веза саг. Укх хӀамангахь чугӀоргвоацаш, ший марха лорадеш хила веза. Иштта укх мархий беттагахьа дуӀаш дар. Къаьстта марха доастача хана, марха доастача хана даь долаш дола дуӀа Дала жоп луш да. Иштта марха дехкача хана сужуде волаш дуӀа дар дукха де деза саго. Укх мархий беттагахь дийнахьа, бийсанна а саго моллагӀча хана еча тоам болаш йола Ӏамалах я-кх цамогаш волаш вола саг волча зерате вахар. Цунга ваха-ваха кӀезига кховда, цунна хӀама кховдадеш, цунга хьажа вахар могаш воацаш волча сага, хӀана аьлча вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, амар даь долаш дола пхе хӀамах хӀама да из. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «حق المسلم على المسلم خمس». Бусалба сага ший мо волча бусалба сага пхи хӀама хьакъ да йоах, де. «رد السلام», шийга денна долаш дола салам, «السلام عليكم» аьнна шийга салам денначул тӀехьагӀа, «وعليكم السلام» аьнна, из юхадерзадар важиб да сага. Иштта «عيادة المريض», могаш воацаш волаш вола саг волча вахар а хьакъ да, бусалба сага хьакъ долаш дола хӀамах хӀама да. «واتباع الجنائز», саг дӀаволлар, из а бусалба наьха хьакъ долаш хӀамах хӀама да. ТӀаккха ший аьттув бале, ший вӀаштӀехьа дале, балха болаш, е кхыдолаш вола цхьацца гӀулакхаш леладеш ма хулий, ший мукъа волаш вола саг жаназате вахар, саг валача таьзете вахар, из воккха Дала маьл луш, бусалба сага хьакъ долаш дола хӀамах хӀама да. Иштта сагӀийна хӀама далар вай боккха маьл болаш да. Саг чувийха сагӀа дой, е наькъа водаш вола сагага марха доастийте, е сагӀа гулдаь, из сагӀа цо дӀаарадаьккха, цо из дӀалой а, иштта доккха маьл болаш да. Тахан вай мехка а, бусалба наьха мехкашкахь латташ да из, хий, хурма сагӀийна телаш да наькъа боагӀаш болаш бола наха сагӀа телаш. ДезагӀа долаш дола сагӀа, хий сагӀийна далар, эггара дезагӀа долаш дола сагӀах сагӀа да аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта хурма сагӀийна ялар, «من تصدق بعدل تمرة», хурмах цхьа дакъа сагӀийна денна волаш вола саг, хурмах цхьа дакъа, хурма а йоахац Элчано, хурмах цхьа дакъа сагӀийна денна вола саг, «من كسب طيب», хьаьнал долаш дола рузкъанах, «ولا يقبل الله إلا طيبا», АллахӀ хьаьнал долаш дола хӀама мара, хьарам хӀамах даь долаш дола сагӀа къоабалдеш вац АллахӀ. «وإن الله يتقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبه كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل جبل». Из Ӏа кӀезига долаш дола хурмах, из Ӏа дӀаденна долаш дола сагӀа, дӀа масал доаладеш йоах Элчано, зӀамига йолаш йола инкал йоккха хиле дӀаотт из, из санна из зӀамига йолаш йола Ӏа дӀаденна долаш дола хурмах цхьа дакъа боккха лоам миссел доккха дай Дала да ший сагӀийна денна волча сагага юхаберзабу йоах из маьл. Иззал деза да сагӀа далар, тӀаккха къаьстта хий, хурма сагӀийна ялар, е кхыдолаш дола сагӀийна хӀама далар боккха маьл болаш ба. Лакха волча Дала укх мархий бетта чухь вай яь йолаш йола Ӏамал, вай даь долаш дола Ӏибадаташ Дала къоабалдаь дӀаэцалда вай. Лакха волча Дала укх мархий беттагахь долаш дола дикаш хьаэца а, укх мархий бетта долаш дола деношкахь Ӏибадат де ма деза, Ӏибадат де Дала иман, товфикъ лолда вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.